Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV channel. Bia kɛ mal, ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Niak, go̱o̱rä jɛn wä banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ jɔw banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca la do̱ tëëkɛ mi tuɔɔk kɛ Jiɛk Miɛɛr. Jiɛk Miɛɛr payam mi di piny Nasir. So dee kɔn jɔw mɛ dee kɔn liŋ ɛnɔnɔ. Kɛn kɔn mi nhiam rɛy ruac ɛmɛ ɛnɔnɔ. Go̱o̱rä jɛn ɣöö dee yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn walɛ cäŋ kä 9 kä pay bäkɛl, ruɔ̱n 2025, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ kuɛn kɛɛl. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ Jiɛk Miɛɛr, kɛ nhiam canɛ kɔn ŋa̱c ni ɣöö ŋu mi tuɔɔk kä Nasir, okay? Kɛ ɣöö ŋäc kɔn mi naan tuɔɔk kä Nasir. Nasir, mi ŋäc kɔn ɛ kui̱ ko̱r i̱dan i̱ ci tuɔɔk, mëë ci ko̱r i̱ tuɔɔk ni kä Ulaŋ cɛ ben ni kä Nasir. Ɛnɔ ci kɛn a nyɔk bɛ rɛɛni ni kä Buri Biey. Can jɛ nyɔk kɛ mi liŋ kɔn nɔ ci kɛn naath ci kɛn kɛ mak pan kä jɛ, kä Mandɛɛŋ diɛw jɛ ci kɔn jɔw mɛ kɔn diaal can jɛ liŋ mɛ naan lɛ rɔɔdɛ. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th mɛ tämɛ mi ruac kɔn ɛn ɣöö tëëk mi tuɔɔk kä Jiɛk Miɛɛr, so der gua̱a̱n ɣöö dee kɔn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ. Ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä Jiɛk Miɛɛr right now. Ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ kɛn kɔn ni̱n ti ti ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö ci tension cɛ ti nhial. Kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri kɔn ti la jiɛc ɛn Bor, ɛnɔ, bi kɔn ɔmɔ banɛ jɛ ŋa̱c. Nɔnɔ. Ɛ nyɔk kɛ kui̱ kumɛ SPLA-IO min te rɛy wecin wi̱nɛ mi, bi kɔn mi daan lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ? So kɔn ŋäc kɔn mi daan lɛ rɔɔdɛ ɛn ɣöö dee ko̱r dɛr ti thi̱n. Mɛn go̱o̱r lo̱ŋ ɛn ɣöö bi understand gua̱a̱th ɛmɛ ala dee ni tin kɔn la dee ni SSPDF, ɛnɔ. Dee ni SSPDF, by the way, ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö jäl boni. Ci boni ci kɛn wä ka Akobo, kä ci boni ci kɛn wä rɛy röl kä Ethiopia. Nɔmɔ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔ. Ko̱r lɛ dee rɔɔdɛ, ban ŋa̱c ɛn ɣöö ni ciaŋ dee ri dhil tuɔɔk ɛn ɣöö dee ko̱r dee ti thi̱n. 'Cause nɛy ti lo̱k ɛn ɣöö ti mal tëë thi̱n. Lo̱k ɛn ɣöö ti na dee bon dee kɛ jal. La maliɛn, ciɛ maliɛn kɛ nɛy ti kɔn tin te rɛy wi̱c kä Nasir. Maliɛn kɛ ji̱ Ethiopia tin kɔn in te kä border. Ala Akobo tëë kui̱ Ethiopia, ala tëë kɛ Akobo Ethiopia kɛ Akobo, mɛn a duŋ South Sudan. Mɛn kulɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ mi ci bo̱t cɛ wä jäl ci mëëdan ci bo̱t cɛ jäl, wa ci kɛn bo̱t ci kɛn bo̱k RPG rɛy yiër kɛn it kɔn ti la SSPDF. Nɛ mɛn i̱ ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö mi bec bec, mi cukɛ wä mɛn kumɛ, wa kɛ jiök ɛn ɣöö ŋu mi cia lat ɔnɔ. So jɔwä mɛ, mi ti thi̱n ɛn täämɛ mi ruac kɔn ɛn ɣöö ti rik ti ŋuan tekɛ thi̱n. Ɛ nyɔk bia ŋa̱c bä ɛn ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ lo̱c ci nhial cikɛ ben. So ba ɛn ɛ min dee kɛ yi̱k tuɔ̱k duɔ̱ɔ̱r bä jiɛc ɛn Bor. Nɔnɔ, ɛ nyɔk kɛ jɛn kui̱n ɛ liŋ ɛn ɣöö bo̱k kɛn Mandɛɛŋ kɛ dee ti di̱t ci kɛn thɔrbiɛlikiɛn diaal di ba mi ci kɛn kɛ nɔŋ wi̱i̱ yiër. Ɛnɔnɔ. Ɛ nɔŋ dan ci kɛn kɛ nɔŋ wi̱i̱ yiër kɛ jɛ. Nɔŋ kɛn kɛ, ɛ lɔ bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ bo̱k. Ɛ jɛn ɛ ku kɛn mec diaal ku kɛn kɛ lɔ wuɔ̱w kä Mandɛɛŋ kui̱ yiër. Kɛ ɣöö tëë kui̱ yiër kä nɛy tëë kui̱ yiër dɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ. Ɛn te right now mi cɛ tuɔɔk kä ci riɛk cɛ tuɔɔk kä Jiɛk Miɛɛr kɛ ruac kɔn kɛ jɛ mɔ. Dee ra kɛn i̱ ti cual kɛ ti SSPDF daa kɛn wee ɔnɔ, wä kɛn wɛr wä kɛn kɛ ma. Kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ dan di thi̱n la kɛn dual kɛn kɛ ta̱a̱ diɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi thiäŋ na kɛ kɛ dee lät ciɛ bakɛ pɛrikä. So go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn Nuääri tin kɔn tin wanɛ mɔ ti la gaat Nuääri la ŋuɛ̈ni Nuääri dee kɛn kɛ thaak jɔk dee kɛn kɛ lɛk jɔk kɛ ɣöö dee kɛn kula free gua̱a̱th dan tekɛ thi̱n. So ɛn mɔ mi ti thi̱n bäni, dini ti kä Buri Biey ɛmɛn dini tin kɔn tin te rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Nasir te tɔ̱ɔ̱k kɛ ti ŋäc kɔn kɛ nuɔ̱ɔ̱r dee tuɔɔk. Nɔnɔ. So mi tuɔɔk ɔ tämɛ kɛ jɛn jɔwdan ɛ ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ mi tuɔɔk thi̱n ɛn Jiɛk Miɛɛr. So mi jakä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ suspect ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëë ko̱r mi tuɔɔk thi̱n, kɛ ta̱a̱dan lɛr rɔɔdɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ media ti lät kɛ kum Kiir Mayardit tëk kɛ media ni Nuäri, by the way, but mi lat kɛnɛ kɛ Nuäri pa̱ny dee ni ɣöö ku kɛn liak ni Kiir Mayardit. Ɛnɔ, diɛw jɛ kua kɛ ɣöö Nuäri wee nɛy ti kɔn in te rɛy wecin wi̱nɛ mi, ɛnɔnɔ. Jiök kɛn commissioner duŋ Nasir wala Gatluak Lɛw. Jiök kɛn ɛn ɣöö ji̱n dee rɔɔdu woc kä Mandɛɛŋ, woc rɔɔdu, ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk lat kɛn ɛn ɣöö ci naath ci kɛn jiɛɛn wä na kä Nasir. Ɛn a bi ni bikɛ mɛth luny kɛ jɔk bikɛ rɛy wec. Ɛnɔnɔ kɛ jɔwdan ci kɛn ɛ lat. But mi guic kɔnɛ, I don't see it ɛn ɣöö dɔ̱ŋ kɛn dee kɛ na dee kɛn kɛ kɔk. Like, I don't understand. Ram mi mɔ mi tëk wi̱diɛn la thuɔ̱k kɛnɛ kɔn la Nuäri kɔn tin te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. La lɔcdiɛn a tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ ci na luny jɔk. Ram mi ci muɔɔri näk kiɛ näk mɛn guɔ̱ɔ̱rku cɛ riɛmdiɛn cɛ jɛ wuɔth piny. Ɣöö di yi liak ɛn ɣöö lɛt cieŋ mi gɔaa. Cɛ ku lɛt cieŋ ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r kam Nuɛri kärɔ̱diɛn. Kä mi kam Nuɛri kärɔ̱diɛn diɛw jɛ cäŋ ɛ Nasir bi ci na dee lɛ te thi̱n diɛw jɛ. So ɛn ko̱r ciɛ ŋa̱ni, ciɛ kam Nuɛri kɛnɛ Nuɛri. Ɛ Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuɛri. So dee guic ɛn ɣöö nɛ yɛn Nuɛri kɔn ti lat ɣöö i̱ cikɛ thia̱a̱c wek kä Kiir Mayardit. Liɛŋɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö nɛmɛ cɛ bi ɛn wɛl kɛ yɛ kɛ ɣöö ŋäc kɔnɛ. Ala cieŋ kɛ different this time. Ti kɔn kä run ti go̱o̱l kɔ̱kiɛn. Ca jiäk ku ca bi pa̱r wec mɛn wä gua̱th ya beni. Ɛnɔ. Mi guic ni ɣöö dɔ̱ŋ ba ji̱ jakä ja̱ bi ruec rɛy Nuɛri, I don't think so. 'Cause kɛ Nuɛri kɔn in kulɛ guic ni ɣöö bi ruac ci kɛ näk. Bi kɛn kulɛ kuany i̱di. Right now dɔ̱ŋ ɛ kɛɛr ɣöö diɔ̱k ŋuan kɛn i̱di kɔn in nhɔakä ji̱n tämɛ ti la ciɛ muɔɔr kɔn ku yio̱k ku kɛn lɛ jek. So lɛp yɛn kɛ organization i̱ bia ku yɛn nal cɔl i̱ bia ca organization lɛp. Organization i̱ bikɛ operate i̱di gua̱a̱th mi thilɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ wec. Kɛ ŋa̱n bä kɛn kä mɔ. Yio̱w nööŋ ni baŋ kɛ yio̱w col moc kɛn yio̱w ri kɔn tin nööŋ kɛ la thilɛ kɛ they don't care kɛn i̱ ri kɔn tin nööŋ organization gua̱dan naŋ kä thi̱n. Ji̱ humanitarian ci kɛn luäŋ ni na luäk kɛn i̱ dee ni. Ji̱ humanitarian la luk kɛn guäth in kɔn tin ci nɛy tin kɔn i̱ puɔt guäth dan ci thi̱n jɛl kɛn wi̱i̱ a luäk thi̱n ca luäk kɛn i̱ ti mɔ riɛŋ. Ci kum i̱ cakɛ dee luäk. Ɛn organization tɔ̱tɔ̱ ti lat kɛ mɔ ca nööŋ, i̱ ca nööŋ kä Nasir, ca nööŋ kä ca kɛ nööŋ kä wee cual kɛ mɛ Luŋ Cuk kɛ Wulaŋ. Ala ɛn ɣöö ba na dep, yes, dee na dep kɛ dep, but organization ku cooperate di gua̱a̱th mi thilɛ ji̱ wec, gua̱a̱th mi thilɛ nɛy tin kɔn in ku kɛn kɛ lɛ luäk. How do they function without the community? Thilɛ community mi te gua̱a̱th mɔ dee ku lo̱c to kɛn ku function kɛ ɣöö ti community thi̱n. Ram kɛl mi ci cie man cikɛ wä gua̱a̱th raan tëë thi̱n ɛ kɛ kuäl i̱ wä gatdiɛn kɛl koc gatdiɛn cɛ choice mi jɛ mɛk. Cɛ lun ɔ ci wä community ɛn wä cikɛ wä kä Nasir kiɛ cikɛ wä kä wi̱n kɔ̱kiɛn. No. Nuɛɛri nɔmɔ go̱o̱r kɔn guecdɛ. Run a na wial lɛl ɛ bä thuk duël mi ci ko̱r ci ben dɔ̱ŋ ci ko̱r ben na wä ɛ bä thuk duël mi wa ko̱r wa yɛ kap wa ci ŋuŋ ŋuŋ wa kɛ bat. Nɔnɔ kä yɛn tɔ̱ kɛ yɛn ɛ den kɔn ti lo̱k ɣöö to dee mal dɛr thi̱n ji̱n bi wä nhɔk ni ŋu mi liak kulɔ ben bi kulɔ bi kac nhial kä ŋi̱i̱c jɛn wä nɛmɛ riɛk ni wän. Please grow up. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee na dee kɛ pi̱i̱th. So jɔwä mɛ mi go̱o̱r ni ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl kɛ mɛn da̱a̱n a carat ni ɣöö tëëkɛ mi tuɔɔk kä jiäk mi̱i̱r. So mi tuɔɔk kä jiäk mi̱i̱r ɔ kɛ kɔrɛ banɛ jɛ liŋ mi ɛ ko̱r walɛ ŋu cɔɔdɛ la̱a̱t ruac na go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ go̱r bɛ thar a go̱r. Kua jɛ lɛ pay post kɛ kɔr 20 minute ago kiɛ 30 minute. So bɛ jɛ bɛ yɛ nöŋ mɛn da̱a̱n a lɛr rɔɔdɛ. Kumɛ SPLA-IO gua̱a̱th ɛmɛ bɛl kɛ jɛ lo̱ŋ nɛy ti ŋuan ŋäc kɔn mi naan tuɔɔk. Bil da̱a̱n bɛl kɛ jɛ ɛ wa kɛn thilɛ ko̱r mi ci kɛn ɛ thɛr. But I can tell you kumɛ SPLA-IO tha̱a̱ŋdiɛn ti kɛ rɛy ko̱r. Duundɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn nyuɔth ban jɛ la̱r ro̱o̱dan kɛ thok naath. Lo̱k kɛn ɣöö bakɛ get involved. Tɛɛr kɛn ko̱r kɛ piny. Gaat Nuɛr wanɛ kɔn tin ci tha̱a̱ŋdiɛn yiet in jiɛn kɛ part of this party. So mɛn di thi̱n jɛn ɛ guäth kɔn ɛ kua target, cua guic ɛn ɛ kua target ni civilian ni baŋ ɛ Nuɛr White Army. Nuɛr White Army kɛn ca kɛ associate kɛ kumɛ SPLA-IO. Ɛn ɛ gua̱th ti gat Nuɛr kä thi̱n mi bumbum ɛmɔ mi dee ruacä kɛ kui̱ Nuɛri ɛ wa jɛn ram kɛl kɛn iti kɔn tin la kumɛ SPLA-IO. A ji̱n White Army, ci ji̱n White Army, as long as ti kɛ mac mi dɔ̱ŋ der Nuɛr der kɛ gaŋ kɛ jɛ, a ji̱n part of the problem kɛ ɣöö di, a ji̱n Nuɛr, ram mi Nuɛr target diɛn ɛ Nuɛr. Mi cak ji̱n ɛ gat Nuɛr mi bumbum mi ruac i̱ yɔ̱ɔ̱t ɛ mac, a ji̱n target kä ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ Nuɛr kɔn tin ca jɛ go̱r nɔ Nuɛr dɔ̱ŋ dee kɛ tëk. Ram mɔ dee lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö cuc nɛy ri kɔ̱kiɛn ti la gaat mani, ciɛ mani, dämani, mɛni gaatkɛ. So mi bec bec ɛlɔ̱ŋ gɛy wi̱ny nɛɛni ti ŋuan ɛn ɛmɛ ciaŋ ti ci ben kä Nuɛr mɛn tämɛ. Banɛ jɛ kä lät rɔ̱diɛn ɛn bia tekɛ mal.